Mapale abwera awuyambisako anyamata a FCB Nyasa Big Bullets. Peter Wiz yesere patali Wiz. Blue Wanderers bwera pa 4 minutes. Nali Wisdom Mpinga njira napeza njira amene panali Stanley Billiard. Free kick kuchokera kwa Patrick Mwaungulu na Peter Yankhosingo waipulumusa William Tole. Castel Challenge Cup amafuna awuyambiretu wa Christmas anyamata Bullets imene adakanika kuipanga defend chaka chatha itatenga Maite Mukulu Wanderers. Wisdom Mpinga njira atumize cross ya Chosako Bullets nali bomba lochokera patali kona. Castel Challenge Cup. Wachepa mphamvu yalandako Wanderers, wathamangirako Gadi ndi waliwiro ndi woziwa ndi wanjomba. Gadi Chirwa awoloke pa Yankhosingo, wawoloka watumiza mpira pamwamba pa golo. Yasewera makona atatu ayibongesa anyamata amaite Mukulu Wanderers. Ena isalero akusewera timu yawo ikusewera mwina apasidwe mwayolowa Phodo Bullets yesere patali Mwaungulu, Patrick Mwaungulu yasogola Bullets 1-0. Patrick Mwaungulu yasogola Bullets. Ndi chomwechi chimene chasala ndi chomwechi anali Phodo kungomuyikira Patrick Mwaungulu mpira umene unamenya, mpira unamugunda mmodzi wa Maite Mukulu Wanderers. Tione kuti kodi awonjezerako mphindi zingati. Madinga mbali uko kuli Stanley Sanudi, ponye nkati Sanudi. Minutes zinasuka Nyerere amaona ngati kuli chigoli koma ndi 1-0 ikusogola ndi Bullets. Ponya. Kumwembe Chris, game on yabwere nali mpira wabwino umene ana header Clyde Seneji chigoli chokongola. Christopher Kumwembe kutembenuka 1-1. Nali McFarlane Ngwila deya yambisako Wanderers. Vitu Kumwembe Zulu Peter Jakama Kumwembe kumbali apo akadata upanga zopheka. Gad Chirwa akuyesesa kutumiza mipeni koma ni kona ya Maite Mukulu Wanderers. 83 minutes. Gad Peter Maite Mukulu Wanderers Pili Patrick Mwaungulu ya Chosako Maite Mukulu Castel Challenge Cup. Atera motero mu masewero mu 90 plus minutes 1-1. Richard Chipua, Richard Chimbamba, LC. Ngodeka Mark Harrison kuti chichitike ndi chani. Aukayamba ndi Captain Stanley Sanudi. Amayenera kuti mwina woyambayo akhale munthu amene timu imamudalira. Apena chilichonse mwakonzeka kuti chichati chachitika kuchokera kwa uyu. Anthu avomereza. Stanley Sanudi versus Richard Chimbamba. Antondo Pampira. Sanudi versus Chimbamba. Sanudi waponya penalty. Waponya Stanley Sanudi, wagona pansi William Tole. Stanley Sanudi sana ukuze Richard Chimbamba, sana ukuze Richard Chimbamba, wapita wokha kumbali. Mark Harrison tiye mapenalty ndovuta, chilichonse chimatha kuchitika. Ahedi alowa kutangosala mphindi zitatu. Richard Chipua walowa kutangosala ma seconds, awadalira mbali zonse ziwiri. Kodi wolowa anchosereso wolowa? Ahedi akolesa, yasogola Bullets 1. The Bullets 1, Maite Mkulu 1-0. Anapita konko Richard Chipua, koma unali mpira wamphamvu, ndi wa left foja, wagoletsa. Akupita Francis Nkonda versus Richard Chimbamba. Mwina nkuyikamo moyo wina mu crate ya manoma. Mowa wata akudikira bayala odiawa gulira atulusa wallet Nkonda ibongese Castel Challenge Cup. Nkonda penalty yabwino, wagolesa Nkonda. Na yika penalty yabwino, gwera kwina Richard Chimbamba, mpiraso kulowera kwina Francis Nkonda. Ndiwodziwa Airtel Top 8 mene Wanderers imatenga chaka chatha, adali nawo mondandanda wa anthu amene adamwesa penalty tsiku limenero. Then Kajoke versus Richard Chipua, road to final. Ndani akufuna kukumana ni mabanka, mabanka alidu akudikirira. Kajoke versus Chipua, wakolesa Kajoke, sadavutikane nawo. Chipua kugwera mbali inayo, Kajoke kuchinya mbali inayo. 2-1. Akatenga penalty yachitatu ya Maite Mkulu Wanderers. Timuone kuti ni ndani amene amukhulupirira. Peter Cholopi, penalty number 3, Maite Mkulu Wanderers. Wasewera bwino, wachosapo zikhomo zina zimene zimabwera kuti Maite Mkulu Wanderers isapeze Bullets isapeze chigoli makamaka. Ndendi Peter Pepe Cholopi, Pepe wakolesa penalty yabwino. Alizokambirana pa bench pa Maite Mkulu Wanderers ndi mmene zimachitikira mu mpira zilimo. Pepe Peter Cholopi mmenyera kwina, Chimbamba asanafike ndi pasi pomwe iye wagoletsa. Tione penalty number 3 kuti akutenga ndani pambali ya Bullets. Clyde Senej, amukhulupirira Clyde Senej, ikhaleso mwina yes penalty yake yoyamba ku Bullets, season yake yoyamba versus Richard Chipua. Clyde Senej versus Chipua, wakolesa Senej, penalty yabwino. Mapenalty pena amatengera kuti munthu yo wadzuka bwanji. Satengera chizolowezi kuti kodi ndetholeyo adzagwira liti. Akupita Vitu Kumwenda, penalty number 4 ya Mighty Mukulu Wanderers versus Richard Chimbamba. Vitu Kumwenda ndi wa left. Vitu waponya kumbali, Vitumbiko Kumwenda, body movement imeoneka kuti Vitu akukhangata ukayika, waponya Vitumbiko. Ngati angagolese amene akubwera apayu, ndekuti Bullets yafikaso mu ndime yosiriza. Waponya Vitu, yoyamba anaponya ndi Stanley Sanudi, zosayenda kumbali ya Mighty Mukulu Wanderers. Vitu kumbali kwenikweni, akadakhala kuti mpirawo mafuna upita pa golo, ma chances oti Chimbamba akadaupeza analipo, anagwera mbali yomweyo. Precious Pili wanyamula makiyi okuti mapale auyambe wamame pa 24 December kwa wokhulupirira Christmas, kodi aziyambise lero. Yapitirira Bullets, yafika final.